Cuando te piden que definas la rebelión con una palabra, puedes decir que es cambio, libertad, insurgencia, guerra. Pero cuando te preguntan ¿a qué suena la rebelión?, podemos estar de acuerdo que suena así. Unas 30 activistas feministas salieron el domingo a las calles de la Ciudad de México, indignadas tras varios asesinatos de mujeres la semana pasada en los estados de Coahuila, Michoacán y Querétaro. Aquí en la Florida, cientos de personas se han unido a las manifestaciones en apoyo a los cubanos de la isla. Piden la ayuda del gobierno norteamericano para que los manifestantes no sean reprimidos. Y a las Fuerzas Armadas en Cuba les piden... Al final no importa si la rebelión es un sonido o una palabra. Lo que importa es que todos somos la rebelión. Y tú eres la rebelión. No dejes de luchar.